Nyob zoo ib tsoom ntseeg uas hmov thiab tshua, koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, ua li koj puas paub hais tias yam uas Vajtswv ntxub tshaj plaws li yog dab tsi? Peb mus xyuas Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Paj Lug tshooj 6, nqe 16 txog 19, seb Vajtswv txoj lus hais li cas. Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, muaj xya yam uas tus Tswv ntxub kawg nkaus li, tej ntawd yog li no: qhov muag qauj luj les, tus nplaig hais lus dag, txhais tes tua tej neeg tsis muaj txim, lub siab ntaus tswv yim ua phem, txhais ko taw maj nroos mus ua txhaum, tus tim khawv hais tsis tseeb, thiab tus uas haub ntxias kwv tij neej tsa sib cav sib ceg. Yog li ntawd, muaj xya yam ntawm no yog xya yam uas Vajtswv ntxub kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau Paj Lug tshooj 18, nqe 20 txog 21 hais li no thiab: Ncauj hlob tau kua haus, ciaj tuag nyob ntawm tus ntsis nplaig. Yog li ntawd yus yuav tau sau raws li tej lus yus hais. Yog li no, ib tsoom ntseeg uas hmov thiab tshua, muaj xya yam ntawm no yog xya yam uas tus Tswv ntxub kawg nkaus li. Tiam sis tus nplaig yog ib yam uas txaus ntshai heev li. Paj Lug tshooj 18 nqe 20 txog 21 thiaj qhia hais tias, ciaj tuag yog nyob ntawm tus ntsis nplaig. Yog li no, yog yus lub qhov ncauj hais lus txhaum, txoj kev txhaum ntawd poob raug rau lub txim tuag ces yus yuav raug txoj kev ploj kev tuag. Yog yus tus nplaig hais lus txhaum, raug txoj kev raug thuv raug txim los yus yuav tau raug thuv raug txim. Yog li no peb yog neeg ntiaj teb, peb nyob nrog txoj kev txag kev txhaum. Ib tsoom ntseeg uas hmov thiab tshua, peb twb paub lawm hais tias tus Tswv tsis nyiam xya yam ntawm no. Yog li ntawd peb yuav ua li cas txwv tau kom peb txhob muaj xya yam ntawm no? Nyob rau Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 141, nqe 3 txog nqe 4 hais li no hais tias, Tus Tswv e, thov koj tswj kuv lub qhov ncauj, tsis txhob pub kuv tus nplaig hais lus phem. Thov koj tsis txhob pub kuv muaj lub siab xav ua txhaum, thiab nrog cov neeg siab phem koom ua phem. Thaum lawv ua rooj noj rooj haus ua dab ua qhua, thov koj pab kom kuv tsis txhob nrog lawv noj. Yog li no Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 141, nqe 3 txog nqe 4, qhia rau peb hais tias kom peb nco ntsoov thov Vajtswv tswj yus lub qhov ncauj, tswj yus tus nplaig, kom yus txhob hais lus phem, thiab kom yus txhob muaj lub siab nrog tej neeg nyiam ua kev phem kev qias koom ua ua ke. Yog li ntawd peb nco ntsoov thov Vajtswv pab yus, kom yus txhob muaj xya yam uas Vajtswv ntxub ntawd nyob rau hauv yus lub siab. Ua Vajtswv tsaug. Amees.